Tipra Motha o join khlai phaikha sebok yakarwi Jelim Reang mungwi khoroksa. Press meet ni bisingtwi koktwmao awai khlaiwi bo baithang khuk baithang gosika, bo agi TEF ni adong tongmani, phiyaba tabuk Tipra Motha bai baksa, kha baksa, yak baksa wngwi samung tangna muchungma bai Tipra Motha o haphaikha hwnwi sakha. Belai kheno khatung khaja tei tongthokmungni bisingtwi lamsogwi nakha Santirbazar district Tipra Mothani adongrok. Hambai rio, chini electronics media ni phai manjak phainai takhuk. Chwngno press meet o chwngno bini mulloban somoi bisingo jora rimani karono. Erpore ang hambai rinai ani yagra phaising tongnai Tipra Mothani Advisory Committee ni President, borom gwnang Santanu Reang, tongo chini okra borom gwnang Monoranjan Reang mohodoy, hwnkhe chini district ni secretary tongo borom gwnang Satyajit Debbarma, hwnkhe logo tongo chini block president borom gwnang Tapos Reang, hwnkhe songo tongo chini karjokorta rok kwbang tongbaio. Borokno ang kha kaham yaphaio, mankha tini ekta ang mainstream o phaimani jorao borok ano loge rimani. Hwnkhe kok wngkha hai se, ang kintu agebo Tipra Motha tongmani, tobe bono ekta sakha songothon, Tipra Mothani Employees Federation kaisa tongo, Tripura Employees Federation, abo Central Committee ni Organizing Secretary tongmani. Ebong er age pho ang ekta NGO bai jorito tongo, ani service dirgho 29 bochor ang service khlaijak. 29 bochor service khlaibo bibhinno rokom bhabe chini sudu Tiprasa wngkha lungnai, jara office adalot sombonde jader obhiggota kom, jang kirokom iye, abo tei ang borokno help khaijak phai. Wngkha sei 2019 dike o prothom ang Maharajani je bini yapri samungno, abo theke ang onupranit tongmani. Joto muito tongbainai, 1997, 1997 o jokhon Mizoram theke bitarito wngya chini Bru takhurok borok Tripura o soronarthi jibon japon khlaima tongthok, jodi borok soronarthi. A somoi ses muhurte iye 2019 o jokhon borokni ration bondo khlai rwjago, chwng chini ekta NGO ni torof theke chwng ration rini thango. Je matro Kanchanpur o sokha, Maharaja o somoi Delhi thangjak chini bubagra. Bo songe songe chini Tangsong Palma songno phone khlaio, nokni loge ang bo rinai. Hwnkhe koto borok nini jatini baithangni Tripura basini bagwi samung tangmani borok wngkha, hwnkhe hachar tongwi phano baikhe chubachu ri. Abo thake bini proman nukgo. Aaj porjonto onek political leaders nukha. Bono ang political leaders wngya, bo NGO leaders, baithangni leaders wngnai. Tamani hwnkhe bini na ase arthik kelenkari, na ase podolobh, na ase noitik choritro odhopoton, na ase power ni lobh. Boni ichha khe onek kichu khlai mano, kintu bo power ni bo lobh kwrwi bini, arthik ni bo lobh kwrwi, noitik choritro odhopoton bo kwrwi, emon eto songjoto bhabe, eto sundor bhabe bo jotono bini hamjakmung yapharwi bebohar khlaio. Abo se ek number patheo. Hwnkhe ang eto din sobsomoi ekta, jekono ekta borok manisi hisabo joto nino ekta na ekta party ni proti onupranit tongo. Ang bo otito erokom wngwi sakha. Kintu ses muhurte ani ekta chinta dhara khlaikha je nini chakri le sob kichu ya. Chakri ekta simito ekta khomotar moddhe, simito ekta gondir moddhe tongwi nwng jonoseba khlainai. Jonoseba khlainai khe abo simito gondir baire ma thangnai. Sei karone ani 29 bochor chakri, abono iti tano kha ang, 29 bochor ni besi wng ha kisa. VRS apply khaikha, VRS apply khaimani poro khai ani advisor committee rok, hwnkhe block president, hwnkhe yang joto kormokarta rok borok ang utsahito khlaikha. Ang jephano ichha tongmani, je phaidi nini, jehetu nwng bono salkha ba mainstream o phaidi ek loge samung tangnai, ang khub khusi wngkha, jar karone tini ang oro join khlaikha. Ani bumung khai Jimin Kumar Reang, ani babuni bumung Bhiburam Reang. Ani ang chakri khlaima khe department khe SC Welfare Department, SC Welfare Department ang chakri khlaikha. Omo to ekdige chinta khlaina thangkha, omo ekta party ya. Omo ekta NGO, NGO theke nini baithangno uddhar khainani karono se political involvement. Chwng ekta bai bisingni Maharaja nogo thango. Aswk Maharaja bo nijeno sao. Ang kintu party khe job o chini je dabi chini je manthai abono rikangkha ang NGO no tangwi. Bo se khub job borok onupranito. Ang asa khaio, ang kha khaio je ekmatro o party o songothon ni madhyome, o organization ni madhyome chwng baithangno jatino chini Tripurasa no uddhar khaimani je Tripura ni basi. Se Tripurasa loge tei ono tongo, chini loge tongo, se chini bukhuk Tripura, Tripurasa chini takhuk tongo, Ajoy Saha. Boton Acharya tongo. Aro bo oneke tongo, bibhinno bestotar karone phaiya. Hwnkhe bo to je mone khanai kono karon kwrwi je bo nirdisto ekta jati gosti ba jonojati gosti moddhe o simaboddo tongo. NGO ni bagwi kono simaboddo kwrwi. Ebong ei omono ani onupranito wngmani ang. Ebong ei uddesho nani Maharaja ni je uddesho, se uddesho no bo jototuku chinta dhara namo, jototuku podokhep namo, abono kinchit matro khoti bono loge rimani, sei se uddesho. Ekha tara kono uddesho kwrwi. Nini public no serve rinani, public no service rinani, jonosadharon no service rinani, unnoyon ni sarthe samung tangnani, obono ani uddesho. Ei uddesho nai ang oro phai. Khai tini chini Santi Bazar sub division o Tipra Motha je chini divisional office o kaisa chini press meet khaimani oro jorao, ang takhuk tabuk phainai media rok bwskango belai no norok no bo hambai. Khai joto chini divisional ni block president takhuk khe joto committee, district committee ni takhuk borok no hambai. Bishes khaiwi tini ni press meet ni kok khai tini dirgho din bo sorkari ni samung bai kaisa kwdalwi ebong boni jibono chakri khai phaijak. Dirgho din bibhinno dol bodol government khaimani gota Tripura rajyoni bisingo bibhinno jaga jagao bo nukha. Chini Tiprasa je dopha bwswk jora twi uklok laiwi kwlwgwi tongo. Aboni khano bo kha duwi kha yogwi boni je tabukno Santi Bazar SDM office o bo no kormorot hisabo aro volunteer retire hisabo bo yakarwi. Aboni swkangbo bo chini kormochari ni bisingo bo je Jilim Reang chini takhuk, bong chini Motha jehetu boni Tipra Motha dol nokhorwi boni naihormung, boni chungmung no kha kwchangjagwi omo haino chini bishes khai dorkar. Aswk din ni je office ni bisingo chini joto takhuk Tiprasa rok kwlwi tongmani gota Tripura rajyo hai kheno chwngno thwngjagwi tongo hwnwi kha duwi. Haiphano tabuk khe bo nijeno chakri no volunteer retire hisabo phaiwi ang sokriyo hisabo no ang Tipra Motha ni dol wngwi ang kam samung tangnai nai chini takhukni bagwi, chini jatini bagwi bwswk jora twi man ang bo norokni loge tongnai hwnwi tini no bo phaiwi tini omoni twi no tini press meet khaimani kok. Khai omo hai joto takhuk chini Tiprasa rok jara kormochari bodol tongnai rok taibo hai khe kwbangma khe agogwi phai khang khai chini bubagrani nahormung no chwng twi khang khai bwskangni bagwi bo chini bisik dukya chwng sohoj kheno chini dophani bagwi chini kam tangnani chini odhikar chwng nai manai. Omono kok ang tini media rokno omo kok sainai twi kha.